INP Mizo Channel clear to zong te enzyme chi bai le vek ule okas ni som paruk thotan ni ania tun tum chu international news and politics Afghan lam chanchin city lalrin oma thuziak be chanin kanan update ange thuziak ngai nom tak tho thin tu pusiti chunga lom thu kan soi ngal boke ton lai hian Taliban ro rel na hlavin nu naw mei chia an khura ral tlan noi thum le singa chuang anom megani nimin khan Taliban hote chuan Afghanistan khopui Kabul chu zim totin mi pui tu po Kabul tlan chiat san du tu te chu zalen takatlan chua phal sakan ni a foreigners 2 point Kabul an chua san du ni chuan be an nilowang ti in an puang heti lai hian Afghanistan president Ashraf Ghani chuan US special envoy Zalmay Khalilzad le NATO official te muin Taliban kuta boina le harsat na omlova thunei na pek dan tura an thuron alani Taliban sipai te hi Kabul khopui dai fema omto in khopui chung an lalu chia lova boina chuak lova an kuta thunei na hlan hun an ngak mek nia tarlan ani lain media then khatero chuan president Ghani chen na bula in ka na omto ang te nan soibok Associated Press AP News chuan Taliban te hian Kabul khopuya district pathum Kalakar Karabakh le Pasmana te chuan Taliban fighters te mu ania chung ho chuan Taliban flag an keng ati hetianga Taliban hoten kumsom ni zet Kabul khopuya ro rel na an chan lo nu le West ram te thlop Afghanistan sarkar ne nanin do hrep nu nimin okas ni som panga a Kabul khopuyan ron lale don tamai hian West ram te chau nilovin US me luati hai hlea UN Secretary General Antonio Guterres chuan Taliban ten Afghanistan a sarkar na ron chang le chuan ngai tu ana ti boi hle ni na soi US UK Denmark le ramdang te chuan Afghanistan rama an embassy a thok tu te le an mi le sa te an thiar chok chur to ni US President Joe Biden a chuan okas ni som thum pakhata US sipai zong Afghanistan tanga nu kir vek tumin chak takin malo la to a Kabul International Airport veng him to be US sipai zaruk som nga ti lo midang zong chu aphur khotir vek to a masen base le chut dan aya ma in Taliban hote chu aron chak ta sia Kabul an latiti tamai sini nimin pia Camp David Washington bula weekend man na changin Afghanistan na US embassy staff sang li le American mi sang khat le zaruk te him taka thiar chua na thok turin sipai thami sang khat virlu bel na tur puangin tunkar liam ta khan sipai sang thum zet chu 82nd Airborne Division Fort Bragg North Carolina State atangin Kuwaita ti chuan Kabula alo tir lut man mo to a chung 82nd Airborne Division ami te chuan Kabul US Embassy ven him le Kabul Airport ven him le akal kong ven him na an thok nga lani US Ambassador chu Boeing CH-47 Chinook helicopter lian chi mangin phur chua ania US Embassy omna bulvela Apache helicopter le Sikorsky Black Hawk UH-60 helicopter ral tu theite po an virvut mai ne nan soi then khat chuan Afghanistan sarkar chu Taliban kuta anla in pefel lo dewa soin Taliban thupuang tu Suhail Sahin chuan Kabul sarkar chuan ral thuam lo chu lova thataka in peturin kan beisaya in biak na kalme kani ti Al Jazeera TV arhil Kabul sarkar chuan lo tan ve chin ei tum lovin intiam kamna om love in pek maya tum ni inan puanga Taliban palai te chuan Afghan sarkar president Ashraf Ghani sarkar an dor meka heta anrem na palai te chu Afghanistan president Louis Hamid Karzai le Afghan National Reconciliation Council how to Dr. Abdullah tepo telin anin biak na boru ka so sangin atang hle tieni President Ghani chuan Afghanistan ram province som thum palia province som ni chuang Taliban ho tenanon lak nuwa nimin pia khan mi pui mu turin rampum huapin TV a thucha asoya mi pui te chu thamuang taka om turin le Kabul sarkar chuan thei topin
tsunami ang maya Taliban ho chakna lo lian dan kira ne atiama Kabul mi puite po thamuang takoma chiai lo turin afuyani mase nimin pialok khan Taliban fighters te chu Kabul atanga mel somnga panga leka lo lang to in kar khat chung leken province som anthunun man tamayani US intelligence te chuan Taliban te hian September thatira Kabul an lak mai thei tur thu soin American mi reng le embassy staff poimo azwal tilok te chu Afghanistan chu san man mo turin ral kheldar avokri khuma chung ho boy pui turin Biden admin point US sipai sang thum alo tir lut man mo chu bokani masi anrin le bei sai aya ma daya Taliban tsunami chuan Kabul aron thleng ta si ani berhi Afghan acting defense minister Bismillah Khan chuan Kabul khopuya cheng mi puite chu thamuang taka om tura cha in do chiam na om lova in pek na om turin cha a Kabul chu hime khabar mangang taka tlan sia da tul lo ati Taliban ho tu te point mi pui nu naw te chu dim doyan tum thu le mei che te dikna za sak le khazir te anrem ti tur thu puangin khoi muna po lukhu hijab an nei turani anti thung Taliban commander chuan mi tu ma Kabul province lu an phal to lo ni na soibok Taliban ho te hi Muslim sakhukul muk ramro rel na po Quran le khabut hiang hlim Islamic law anti Sharia dan anga rorel na kalpui du tu ten nia Germany sarkar chuan Taliban ten Sharia law anga rorel na an kalpui chuan kum tin US dollar makta do izanga le panga Afghanistan ramta na tran puina an pek thin chu ti to pa an voloka US point Kabul US embassy an khoyemo anti chiat vai chuan ramdang tran puina dan char saka an volok boka Taliban ho te hian US embassy khoi chiat lova zuwa antiam ti ani ma se tak taka ramro rel na pum hlum chu an kuta omin thunei na lokeng ko theita sela US embassy chu a him chi angem tiero a chiang chuang lova hetiang boru ka ni awangin US embassy le khapoimo tam tak ti chiate ni to nia soi ani bok Britain point Afghanistan rama an mi sangli te him taka thiar chuak turin Royal Army thabik zaruk zet Kabula atir lut vea chung ho chuan British khwale tuite thiar chuat na an thok me kani Taliban ho te hian Nangarhar province khopui Jalalabad Kabul khopui atanga mel somnga le panga hla chu silai met puak manglovin khotlang hroi tu te ne in berem turin Sunday tu khan an thunun ngal veka nimin pia inrin ni po khan province lianzinga palina Mazar-e-Sharif chu olsam takin an thunun to bok he Mazar-e-Sharif hi tribal indo khat khokheng kumsang ni le pakhata Taliban sarkar na pai thak na tura raldo mi huai sen Uzbek nam tamna ni a Uzbek nam General Abdul Rashid Dostum le Ata Mohammed Noor te chu Afghan sarkar tan Taliban daunana manro poimo tenni masian ni pon tangrei theitalo US tan puinaral thuam Humvee motor le M16 rifle tenen tangma se Afghan sipai te chu Taliban fighters kuta tlomin anin perfect tamai sia tribal warlord pahni Dostum le Noor te po Uzbekistan rama antlan chhezuyanga yani Afghan sipai ral thuam thatak taka thuam tena Taliban fighters an lo do chin ei lo chu Ata Mohammed Noor chuan thethiam lovin Twittera Dostum nena min phiar ruk na le kan o na tura thang kamani ti in asoi hiala tuna chuan Taliban fighters te hian tunma a US military in khurna Bagram Air Base atangin Afghan sipai ral thuam thatak tak an chu sak an mangzui theizel le ngala Mazar-e-Sharif ala Taliban kuta ral thuam thadeu deu atlulu tu boxia heyan Taliban ho te po ama zong ayen ati chak thar sot ni na lang boke US Defense Secretary Lloyd Austin chuan Kabul US mi le sate thiar chuak man mo tura 82nd Airborne Brigade Combat Team te chu State Department malak ti puitling tura ma anlak tur thu puangin Taliban ho te bei tura ro an nilo ati Pentagon thupuang tu John F Kirby chuan US Embassy mo
American an bei chuan mani inven nan US sipai ten an ti turan ti veang ti in an ka let mai tur thua soi chiang boka US State Department thupuang tu net price point atul dan ang angin US sipai te chuan visa le passport te boy puin ma an la ang atibok US NATO ramten kumsom ni chung Afghanistan an khan an mani tong le tu le kut ke bera an lo man Afghan me pui tam tak chu Taliban hoten phubala in an thap du mayang ti hlavin chung hote chu an chung ko te nen US le UK chuan an sahim na tura an ram lama phur lu an tumme bokani tu tenge Taliban te chu sangkhat zakwa somriat chowa Soviet Union in Afghanistan na runa kum som do na op khan US le West ram te chuan communism dar zel lo nan Pakistan ramatangin Soviet Union thunun le sarkar do na turin Afghan ral do mi adina CIA ten na sataka tan puin chung ho chu mujahideen ti annia chung mujahideen te chu hun local zela Taliban an lo ni ta a sangkhat zakwa somkwa pali atanga somkwa le paruk chowa khan an lo lian tual maya Kabul an thunun ta der maya Taliban ho te chuan Muslim sakhodan chikhat Sharia dan angin rorel an kalpui chhota a uire lunga den hlum uire tu ngal khon tle sak khai hlum ka hlum mei chele khazir phal lo tiang chi dan te kha anon keng ko chhota zela chuta an ho tu pa berchu Mullah Muhammad Omar ani Taliban ho tu Mullah Muhammad Omar chuan Al-Qaeda ho tu Osama bin Laden lomi khwalin ani Osama chuan 9/11 a khan New York City ya World Trade Center a hoten thona hijack mangin a sut chiat tirani kha khata khan mi sang thum le zaruk chuang thi pha in chotianga poi khoina wanga ro rel sak du in Taliban chu bin Laden amana ro rel sak tura US a thon turin US chona phut ve tlat thunga mase Taliban hote chuan kan mi khwalte mel makuta kan pe thiang lo ti in an pe du talova ti chuan US chuan firfia ka chet na kalpuin Taliban bulum zol chu a phin tar zui ta ni Mullah Muhammad Omar hi atlan bodaya mase sang ni le som pathum khan US drone strike athia athi thu chuan zep tlata anu kum nia athi ti Taliban hoten an puang ta chawani tuna afapa Mullah Muhammad Yaqut chu Taliban number 2 ni mekin Taliban military operations le media thunun tu berani tuna Taliban ho tu lok zual paruk Al Jazeera ina soidan chu heng te hen nia pakhatna chuan Haibatullah Akhundzada kum samruk mi vel ania ani hi leader of faithful ti zinga ni in Islamic Sharia supreme leader ania political religious and military ho tu berani Mullah Muhammad Omar ani hi Taliban din tu Muhammad Omar fapa ania tichuan Sirajuddin Haqqani ani hi Jalauddin Haqqani fapa ania Afghanistan le Pakistan ramri vela hellar tak Haqqani network an ho tu berani sum le sipai thil nei ral thuam lama ho tu ni Mullah Abdul Ghani Baradar ani hi Taliban din tu te zinga mi ni in Doha khopui Qatar Taliban negotiating team ho tu ania Mullah Omar mirin berte zinga mi ni Sher Mohammed Abbas Tanikzai ani hi Taliban sarkar masa khan deputy minister luiania sanil isom panga kumatangin Doha omen chief negotiator political group ho tu Afghan sarkar le ramdang dor tu berani Abdul Hakim Haqqani ani hi midang dor tu zinga ho tu thawania Chief Justice of Religious Affairs Council ani Taliban hoten karkalta karkhatsung leka province so manon la khan Afghanistan sarkar nen thunei na insema sarkar in tom andua mase president Ghani chuan Afghan sipai te chu chak to ka angai tlat wange moni adu tatlat lo maya Taliban fighters sing sari sanga vel te chuan Afghan sipai noi thumzet mai US NATO ten training uluk taka an pek le ral thuama an tran puite chu an ron tuk tlom ta duai mai ni indaw na hian hlo mu nan ringota silai huma met puak thina ral do mi te ain
ramle namle ma ni sa khovon himnana be tu te hi anlo huai sen jok fo ti hi a chiang hle ni Mizoram le Assam ramri boina chungchanga po Assam State Police te chuan ho tu te thupek mu in silayan metpuak masa a Mizo Police te ero chuan ramle nam chan nan ti in chengrang kawin thalan thla thunga in tam hle view ma se anin huai sen hle izia kha zoram khovelin hairol lovina muwa a hiat puyani kha nationalism patriotic spirit nei hi huai sen na chulo ni tichuan Taliban ten engtin nge rawan re lang le Afghanistan IO High Council for National Reconciliation IO Dr. Abdullah chuan tunkar liamta ninga ni khan US China Russia Pakistan le regional ho tu te mu in Afghan peace plan asoi puya mase eng ang tak nge tiero puana ni chuang lova Qatar sarkar ne na he thil hi pek lu ani Taliban lam chuan an du dan peace plan hi okas thla puan zaran tiama chuti rolin anin do mi te chu thunun du chuang lovin raman lak tir duai zel boka sang ni le somparuka an chakna bial Kunduz province ngei kha thakalta anon lak let le theita ka wangin an phur chhota tol maya Kandahar province teron la chhauzelin tun din muni anon thlengta ni Taliban lavin Afghan mi pui noi thum le sing kwa zet ral tlan le chen na tlan chiat san anom to a iwen thupuang tu chuan tuna Afghan mi pui ral tlan chom dol nan hian US dollar makta doi zariat zet mamo ani ati ani chuan trama thiam lo nge Biden a thiam lo ti lam hi soikai zelang hetianga America sarkarin kumsom ni chunga an sipai nun na tam tak lo pha na le mi pui chia tling khom sum tam tak US dollar tluk le ding on zariat le som thum chuang senga Afghanistan sipai te ti chaka anram siam na turan sen so nuwa Taliban bukin rorel nan lo chang chho tur hi then kha chuan President Joe Biden a foreign policy chak lo lutuk a hlo cham na lan tir tu ani ti in Republican ho te chuan an soi sel hle maya President Biden a chuan ka ma a Republican president pani le Democrat president pani in Afghan in do na hi an local pui to a kei apanga na tur lo om hi chu kati tur ni lo ve ti in a ma mi te malak na lo om to bo zui ni na in soi ve thunga President Trump po khan Middle East abikin Syria le Afghan le South Korea lama US sipai te chu America a kau ho alo tum ve to ni Trump admin chuan Taliban ho te chu sarkar na an lo changani po in firfia ka chethin te chu Afghanistan le lunga khoi lo turin le America interest khoi poi lo turin remna lo siam pui to a pu Biden hian September ni som pakhat khian US sipai kau kir ve katuma annuwa okas ni som thum pakhat atile a hetianga ruwa manna siam chu reporters te zo na changin Taliban hoten ne na an chang lowang Afghan sipai noi thum thatakin training pek vekan ni ti in lo chang to ni nimin pia khan President Biden chuan Afghan sipai ten an raman veng himang Middle East vel le ramdanga tual chung in do na hian America omreng the ni lova katan pom the ni lo alo ti to bok Taliban ho tu te chu July thla khan China azinin Chinese Foreign Minister Wang Yi an muwa China chuan Taliban ho te chu Afghanistan a East Turkestan Islamic Movement Pol Xinjiang province a Uyghur Muslim helte khoingam lo turin alo hrila ten Taliban ho te hian China ba ka Russia le Uzbekistan pon tlo bokani South China Morning Post chuan Afghanistan ambassador to China Javid Ahmed Ghaem chuan China chuan Taliban chu a hne thei beranga Taliban tan puitu Pakistan hne na nen thuron pe in rova takaro rel lo turin le anthil ti dan top san turin a hril theiani alo ti to a Taliban fighters te hian Jalalabad khopuyan lak tumin Allahu Akbar pathian ro pui berro se ti in an aw ru mayani anti Sangkhat zakwa somsari le pangakum khan South Vietnam a om Saigon khopuya Presidential Palace building chunga tangin American mi le sa te chu helicopter mangin thiar chua anlo ni to a tuna Kabul khopuya US embassy chunga tang bukin American palai te thiar chua anlo ni le ta ni hi
ole tun tuma kan ngai kha khau tak hi city lalrin omat hoziak tunai afghan le a chevel chanchin tlang puyania in lo beng var pha theu kan bei sei